Omasiu khöma ya'aga si sambua keluarga. He Lowalangi, no ötolo ndra'aga barö zi döfi. Iraono awö zatua ndra'aga, ba iraonogu göi si dalima, ba ua nono matua ba tölu nono alawe. U'andrö saohagölö So'aya, no ötolo ndra'aga ba no ötolo. 12 ma'uwu manö. He Lowalangi, ya'e ndra'aga ba zi mane. Matou'ö ndra'aga ba dania. Ma'andrö saohagölö, wa lau si no mate, barö zi döfi wa'ara. Dalima ndraonogu ba 12. U'andrö saohagölö, oi fa'ila bawa ndra'aga Lowalangi. Te'aisu'ö ba te'ausulöni khöu So'aya wa'omasi. Ba ya'e ndra'aga na matou'ö ndra'aga So'aya. Ya'e fa'abölö ndra'aga So'aya. Ba wangalungalui somasi ndra'ugö ba dödöu. Ena'ö be'e khöma göi wahasara dödö. Ya'e ndraonogu andrö So'aya, u'andrö So'aya. No orundu ira So'aya, iraono awö zatua. Ba da'ö u'andrö khöu So'aya, me wa'ö harato sebua wahasara dödö andrö. Ena'ö tobali harato ba ndraonora wahasara dödö andrö. Da'ö ni'andrögu fa'ahakhö dödöu Lowalangi. Ya'e ndra'aga So'aya. Amatou'ö manö ndra'aga ba dania. Fefu göi ngawalö zalama barö zi döfi wa'ara. Ma'andrö khöu Ama, be'e aefa ba gotoma ba nosoma. Fefu ngawalö zalama. Hadaoga ndra'aga So'aya, zatua zatölu, ba Hesusina si so sesa. No öfagölö-gölö manö wa'ebua dödöu khöma So'aya. Lö niröimö ya'aga. Egöna-göna ndra'aga ngawalö wamakao. Ba no tola wa'ohasi moroi ba wa'ahakhö dödöu. Da ma'andrö manö wa'ahakhö dödöu Lowalangi, ena'ö tohugöi wa'omasiu khöma, ya si mane fondrorogöu ya'aga barö ndröfi si no matalu'i, ya si mane wondrorogöu ya'aga barö ndröfi si föna ma'andrö. Da'ö ni'andröma fa'ahakhö dödöu Lowalangi. Ya'e ndra'aga So'aya, me no matou'ö ndra'aga ba dania, ba ohahau dödöma, ba döi Yesu no mangandrö ndra'aga. Ya'aga.